pakeanna, alena muto perrai susunna bembe'na, alena muto tettengi lise bolana, nasaba tettengeng madeceng. Masya Allah. Iyaro, akongko pabbidakang bara saja, sure baca artinna. Apa kata Imam Ja'far? Nabi itu, Pak Bu, syadidal haya, tau matanre siri. Jadi narekko engka koe makurang siri, inreng-inreki siri ko Nabitta. Mabbali bola ri masiji'e, makuttu lo mabbere jama. Inreng-inreki siri. Deh, masiriki narekko icarita ja'na tauwe, masiriki. Karena itu kita harus contohi akhlaknya Nabi. Iya, Nabi, Pak, engka pakaianna sope, alena muto teppangi. Iya, apa idi kadang amu kancinna bajue, napirempekani bene, jama-jamanna makkunrai, iya. Muhammad. Niga sia makkeda jama-jamanna makkunrai? Iya, ku yulle pigau, ita pigaui, nasaba Nabitta onna, alena muto jai lappi kajena, alena teppangi bajajunna, alena perrai susunna bembe'na. Alena muto tettengi lise bolana. Maksudnya alena muto murusi lise bolana. Ganja pakongka lakketta makkue budi. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bolong manre sokko bolong, we kodong madodo. Pakkolingi pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada namanya Pak Salam di sini? Tidak ada. Ada namanya Pak Salam? Tidak ada. Oh ya, kalau tidak ada, tidak ada masalah kalau begitu. Saya cuman mau kasih pantun, kebetulan namanya Pak Salam mau saya pakai. Pak Salam beli jati, yang jawab salam saya, saya doain banyak rezeki. Pak Salam beli jati, yang jawab salam saya, saya doain naik haji. Purani mendaftar? Mabela opa. Bahkan tabe pakawa ada informasi pernah saya baca, kalau belum normal seperti ini, kalau mau naik haji, kurang lebih 90 tahun ki menunggu kalau mendaftar sekarang. Ya, kalau umrah itu apa? Kalau sudah normal, kemungkinan 40 tahun. Ya, kalau sudah normal, karena sekarang masih kategori COVID. Maka mamuarei, insya Allah, nangka pappidalle mega weddikki menre tana marajae. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Yang terhormat, teristimewa buat kita semua, Bapak Camat Kecamatan Kulo, yang saya hormati dan spesial buat kita semua, turut hadir anggota Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Sidenreng Rappang, mudah-mudahan makin amanah sebagai anggota Dewan dan Wakil Rakyat, insya Allah. Amin. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Mario, Kecamatan Kulo, yang saya hormati Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Kulo, yang saya hormati pengurus Masjid Ilmul Yakin. Wah, makanja to senna. Ya, Ilmul Yakin, begitupun Bapak Imam, pegawai syara, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh perempuan, toko bangunan, toko pulsa, toko campuran. Ya, yang tentu Bapak Ibu, jika ada yang tidak saya sebutkan namanya, mamuare idi to nakurangi appakalebbireng ko lao ri idi maneng. Nasaba de wissengngi makkeda niga manekki tu maneng status pangkat jabatanta. De wisseng makkeda niga punna bene dua, eppa, dan lain sebagainya. Tentu saya ada di sini, insya Allah, namuto de uteppui asetta, namagi-magi de to nakurangi appakalebbirekku lao ri idi maneng, insya Allah. Alhamdulillah, inilah kata yang pantas kita ucapkan pada malam ini, nasaba engkata sipulung ri onrong mabbarakkae untuk mammauli, memperingati hari kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, idi maneng iye umma'na Nabitta, namagi-magi ilolongeng syafaatna matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin. Jadi, agi-agi kajajian ri gulilitta tuli engkaki mappoji-poji lao ri Puang Allahu Ta'ala. Tadi Bapak Camat kita menyampaikan makkeda cuaca kurang bagus, kurang nappa maladde pellae, nappa poli bosi loppoe. Kada nappa manu pole tu angin kencangnge. Tapi tentu itu semua yasengnge atanna Puang Allahu Ta'ala. Agi-agi kajajian ri gulilitta, agi-agi kajajian ri atuo-tuongetta, tuli engkaki mappoji-poji lao ri Puang Allahu Ta'ala. Tapi insya Allah, namagi-magi barakka'na mauli'e tu pada engka hadere koe, napabelaiki abala-abalae. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Semoga Kecamatan Kulo, wabil khusus Kabupaten Sidenreng Rappang, kita dijauhkan dari bencana, bala, dan lain sebagainya. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, selain kita bersyukur, pada laoni mai massalawat nennia mappassalama massallau ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ye wennie pada engkaki atau memperingati. Jadi, kita ini memperingati, saling mapparingerrang, saling sipakainge padatta iye rupa tau, wabil khusus kita gembira sebagai umatnya Rasulullah karena kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyatu idi Pak Bu, engka manenni tu matti tergolong orang-orang yang akan masuk di surganya Allah, rigau engkata moki mappoji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Nah, jadi salah satu bukti kecintaan kita ini, yakni engkaki lao mammauli. Iya. Artinya kita ini meyakini bahwa maulid ini tidak perlu dipersoalkan. Maulid ini tidak perlu kita saling mencaci, saling mencela, atau saling membid'ahkan. Nasaba siare to idi umma sellengnge saling menyalahkan. Okkoni Pak Bu e, narekko mauki persatuan, aja tasappai perbedaangnge, tapi sappai persamaanne. Di, ko persamaangnge mua tasappa, insya Allah di gaga to sisala-sala. Ya. Dan tentu kita bermaulid di sini, Pak Bu, engkani mario marennu nasaba engkai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yutusu ri lebo'na iye lino. Untuk apa? Untuk passukkui sininna ampe kedona rupa tauwe dan juga sebagai rahmatan lil alamin. Jadi, iyengkaki mammauli itu bukti makkeda marioki nasaba engka yutusu Nabitta sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna iye alangnge. Bahkan idi ibu makkunraie, mattarima kasiki nasaba engkana Nabitta yutusu. Andaikan makkeda de'i gaga iye Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakin dan percaya makkeda belum tentu engka manekki jaji okko linoe, terutama idi makkunraie. Nasaba irisseng dalam sejarah di zaman jahiliyah, makkeda iyero setiap engka makkunrai jaji, nappa ilemme tuo-tuo si iyero makkunraie. Magani kira-kira, Pak Bu, narekko iyaro berlanjut? Tapi assabareng yutusu, engkana hadere, engkana jaji yasengnge Muhammad, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yenaro maneng palennyai, nangkani makkekkue, alhamdulillah, irasakanni pappenyameng tuo ri lebo'na iye lino, irasakanni yasengnge beragama, dalam artian makkekkue, sukkuruki nasaba engkana Nabitta, naweddikki nikmati yasengnge iye lino. Nan tentu kita semua, ibu-ibu dan bapak-bapak, bersyukur sekali nasaba iyaro Nabitta memang sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Jadi saya itu, Pak Bu, Sangat miris sekali hati saya. Narekko tuli engka sulessureng selletta tuli nabid'ahkangki, tuli nasesatkangki. Makkedai, "De' gaga iyatu. Pajaini mammauli, nasaba itu sesat, itu bid'ah." Padahal de' napahangi kapang. Ri laleng riwaya'e, Pak, Bu, dalam kitab Bidayah wan Nihayah itu, ternyata engka amurena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abu Lahab. Engka sissa siba Abu Lahab koe? Hah? De' gaga? Ya, tapi biasa tu engka pada sipa'na Abu Lahab. Ya, matempo, matakabboro. Yero Abu Lahab orang kafir, memang pamannya Nabi, amurena Nabitta. Tapi yero de' namelo tama agama sellengnge. Mannessa makkeda Nabi yang membawa ajaran Islam, de' namelo tama okko agama sellengnge. Tapi yero Abu Lahab wettunna jaji amurena, ternyata alena paling mario marennu. Magani kira-kira ya? Oh, mati lampu di? Apa de' to na cocok na lanjut, apa de' to nangkalinga ibu e? Ya. Jangan lupa hubungi PLN. Masya Allah. Alhamdulillah. Sininna agi-agi kajajiang kembali onna upodakki, tasukkuruki manengngi. Mate lampu silalona, tetap bersyukur. Nasaba, alhamdulillah, engka muto jense pale. Nah, jadi saya lanjut, Pak Budi, ceramahku di. Iya. Jadi, yeronna wasengnge makkeda, yero Abu Lahab mannessa to kafere. Tapi nasaba jajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iye lino. Magi hanengka mario marennu. Dengan kegembiraannya itu, yero Abu Lahab sampai-sampai memerdekakan budak yang bernama Suwaibatul Aslamiyah. Yero budak namerdekakan karena saking gembiranya Abu Lahab. Ya, nabebaskangi yero budak e. Nah, ri wettunna yero dalam kitab Bidayah wan Nihayah, narampei makkeda ternyata engka to amurena Nabitta yang bernama Abbas bin Abdul Muttalib. Wettunna yero ipannippiwi ri Puang Allahu Ta'ala, niti laleng tinrona Abu Lahab. Na wettue yero nita laleng tinrona, napodanni sulessurenna yang bernama Abbas. Makkeda, "Iya makkokkoe sessaku na sessaku." Nasaba mateni Abu Lahab nangkai ri laleng nippinna sulessurenna yang bernama Abbas bin Abdul Muttalib. Napodanni makkeda, "Maka sessaku, saya selalu disiksa terus-menerus. Icallaka tuli icalla, tapi engka muto sewa wettu naengka yero Allah meringankan siksaan kuburnya lao ri iya." Naparingengengi passesa kuburu'na Puang Allahu Ta'ala lao ri iya setiap malam Senin. Ye wennie malam Senin. Berarti ye malam Senin, berarti kurangi tu passessanna Abu Lahab ri kuburu'e. Gara-gara ariyongennami nasaba jajiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na ye linoe, dia buktikan ariyongenna, napamerdekakengngi buda'e, dia bebaskan itu budak. Na engkani setiap malam Senin Abu Lahab itu sama sekali, apa, siksaan kuburnya diringankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mana siksaan kubur itu, Pak Bu, we, de gaga. Narekko meloki maccarita siksa kubur, de gaga nyameng. Naengkani narasakan Abu Lahab, nappa iringankani siksanya. Karena apa? Karena dengan gembira, mario marennui, nasaba wettunna jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mannessai Abu Lahab to kafere. Naengkai kasi mario marennu, baru beliau diringankan siksanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magani kira-kira idi bangsana iye, umma sellengnge, mario marennuki tentu insya Allah, namagi-magi napabelaiki pole sessa kuburu'e. Amin. Jadi lebbi pa iyetu narekko engka si to sellengnge, nacacca ku mammauliki. Na to kafere lagi mario marennu dengan, ya, kelahiran Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi, Pak Bu, iyero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura narampe ri haddese'na, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi mappoji ri iya, iyanatu tau tama suruga sibawaka. Jadi, Ibu, narekko meloki tama suruga sibawa Nabitta, appojiki lao ri Nabitta. Tentu makkutanani tu makkeda, "Ustaz, magaha iyaro yasengnge mappoji lao ri Nabitta? Pekkogi carana ibuktikan?" Yang pertama, makkedai Nabitta, "Man ahya sunnati," siapa yang menghidupkan sunnahku, nigi-nigi pattuoi sunnahku naseng Nabitta, "faqad ahabbani," iyanatu sitongeng-tongenna mappoji lao ri iya. Itu yang pertama. Narekko mappoji mattoki ko, apa, ko Nabitta, buktikan dengan apa? Menghidupkan sunnah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu makkutanaki, Ustaz, kegai siaseng sunnahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Iyaro sunnahna Nabitta, Pak, Bu, tabe. Dalam segi ibadah tisseng manemmo tu kapang, termasuk puasa Senin Kamis, tisseng manemmo, maka tentu harus ipigau iyaro. Bahkan tabe, engka sempajang sunnah hampir de nengka natettangi Nabitta. De nengka natinggalkan, hampir tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi. Salat sunnah apa itu? Kira-kira ko makkutana engka missengngi salat sunnah apa itu? Salat sunnah witir. Iyaro Nabitta, Bu, tuli massempajang witiri. Yang namanya salat witir itu ganjil. Jadi aja tapahangi sempajang witiri e salat penutup. Okkoni ro mega idi umma sellengnge, iyapa wita na massempajang witiri narekko uleng ramalangngi. Ibu. Oh, Ibu. Idi pura moki mabbitiri. Iya, dan iya to ko ramalappi nappaki mawitiri. Alhamdulillah. Idi, Pak. Alhamdulillah. Nasaba, Pak, iya, aja na uteppi puraka mammoli utanai ibu-ibu e, bapak-bapak e. Nappe hanissa makkeda, "Oh, iyaro pae ternyata witiri e, de na makkeda mattarawe atau ramalappi pigaui," kedaka e. Iye, tata mutu tuo nappi haissa. Makkeda, "Oh, iyaro Nabitta sempajang witiri hampir tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi." Makanya iyatu witiri de na makkeda ramalappi tapigaui. De to na makkeda harus si mancaji salat penutup. Makkeda, "Eloka massempajang tahajud, Ustaz." Jadi, iyaro Nabitta, ya, makanja memang, Pak, nayakini makkeda moto massempajang tahajud, nappa natutu nasibawa wittiri. Tapi bangsata iye, tajami galeta moto tette 2, tette 3 massempajang tahajud. Okko iyaro taperhatikang, de'na tu tamassempajang wittiri. Makanya, Ibu, Pak, puraki massempajang Isa, de'na marigaga mainreki, amuto wekka sisemmi, satu rakaat namanya salat witir, salat ganjil. Narekko tania seddi tellu, ko tania tellu, siaga? Lima. Ko tania lima, pitu, dan seterusnya. Itu salat witir, salat ganjil. Jadi, de'na makkeda, motoki massempajang tahajud itutu sibawa wittiri. Amuto purani massempajang Isa, purani massempajang ba'diyah Isya, menreki, amuto sirakammi, ko mapperri-perriki misalkan. Amuto sirakammi wittiri, yang penting wittiri. Usalli sunnatal witri rak'atan. Ya, rak'atan nasaba sirakammi. Adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Purani iyaro lisuki bolae, na engka wettu moto toki massempajang tahajud. Aja na tamassempajang wittiri pemeng. Nasaba purani onna ku masiji e massempajang tutta, pura massempajang Isa. Nasaba magai, makkedai Nabitta, "La witrani fi lailah." De gaga dua wittiri lalenna siwennie. Jadi ko purani massempajang Isa mabbittirini, de'na naweddingngi massempajang wittiriki wettutta moto si massempajang tahajud, nasaba sisemmi wittiri e lalenna siwennie, Pak, Bu. Jadi iyatu ko mattarawe tauwe, engka biasa matu pinale wittirina. Wakkitorengngi tama subue, de'na natalolongengngi sempajang wittiri e. Jadi lebih baik yalani wattutta mattarawe, narekko engkaki moto massempajang tahajud, de'na naperluki mawittiri, nasaba purani onna wettunna pura mattarawe tauwe. Nah, ini, Pak. Jadi jangan kita paham ini witir nanti bulan Ramadan kita laksanakan. Jadi setiap selesai sholat Isya, kalau untuk supaya amanki, supaya tuli ilaksanakan iyaro agagae, nasaba niga missengngi cakkaruddu gammaki, yapa tamoto kusuwi, tapi go memeni narekko pura Isya, amu to sirakammi ko mapperri-perriki, lebbi pakessinna narekko tellu rakang insya Allah. Itu salah satu sunnah Nabi. Ya, apalagi kalau sunnah dalam segi sepele saja ini, dalam kehidupan sosial kita ini, Pak, Bu. Yero Nabitta, Engka tu adabna, narekko natobbai kanukunna, dia potong, beliau potong kukunya. Ada dalam kitab Fathul Allam itu dijelaskan juga. Iyaro Nabitta, adapun imam-imam itu berbeda pendapat. Imam Nawawi, Imam Ghazali, ya, ada beberapa perbedaan pendapat. Tapi masohoro ilolongeng carata iyaro mappotong, yaregga mattobba kanuku, mattobba muto geseng idi koe. Oh iya, mattobba kanuku. Iyaro Nabitta ko mattobba kanuku, napammulai sebelah kanan. Tangan sebelah kanan, mulai dari jari telunjuk terus ke bawah. Jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru pindah ke tangan kiri, apa, jari kelingking, jari manis, jari tengah, jari telunjuk, baru jempol. Terakhir ditutup jempol kanan. Ya, tapahanni, Bu? Tapahanni, Pak? Jadi, caranya itu dari kanan turun, ya, matteru makkalu okko kiritta, menre yase, selesai di sini, paccappurengngi tutu si mulai kanan ini. Jadi, sese jolo, ya. Terakhir pi, nomoro 10 pi, nomoro 1, nomoro 2, nomoro 3, nomoro 4, nomoro 5, nomoro 6, nomoro 7, nomoro 8, nomoro 9, nomoro 10. Nah, itu. Okko ajeta mappammula kanakki, apa ini, kelingkingnya kaki. Ya, sampai indo ajeta, lettu okko indo aje sebelah kiri, lettu kelingkingnge. Jadi, sisemmi mapputar makkue. Ya, dari kelingking, itu kaki. Ini, Pak, iyaro aga hikmana okko tapigaui. Dalam kitab Fathul Alam dijelaskan, insya Allah, ipabelaiki pole penyakit-penyakit. Ya. Dari berbagai penyakit, insya Allah, kita akan dihindari penyakit itu. Siddi to melo upalettureki makkeda, ko pura tatobba kanukutta, aja langsung tapake makkakka. Nasaba bahaya, itu ada, bisa saja kita terkena penyakit, entah penyakit kulit dan lain-lain. Jadi, tabissai jolo kanukutta, narekko purani itobba, tabissai. Iyaro kanukue, aja tu nasembarang iyabbeang. Okko parellu pe wedding engka tana, wedding talemmai. Nasaba okkoni tu biasa, Pak, mega manfaatkangngi. Nalai napancaji doti-dotiwi tauwe. Nah, okkoro, Pak. Jadi kalau bisa dia cari ama atau pakanjaki buku-bukuna nappa yabekku sampai. Ya, supaya de nasembarang matu nakkegunangengngi tauwe. Nah, itu, Pak Budi. Ini dalam segi hal yang sepele kita lihat. Tapi ini menghidupkan sunnahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, okko mattobbaki pakkuero, Pak Budi, meskipun dari berbagai pendapat ada yang mengatakan bisa diselang-seling. Ya, tapi ini pendapat masyhur, termasuk Imam Al-Ghazali itu menyampaikan tadi, mulai dari kanan jari telunjuk sampai kelingking, matteru kelingking kiri lagi, sampai di jempol, baru terakhir ditutup dengan jempol lagi sebelah kanan. Makkumutoro ajewe, Pak, ipasissemmi makkue. Mabbujur, itu satu kali. Magampammi okko ajewe, matteru-teru iyaro sampai kelingking kaki yang sebelah kiri selesai. Ini, Pak, persoalan sepele, tapi aja lalo kasi tatinggalkangi. Apalagi kalau kita potong kukunya itu setiap hari Jumat, maka kita terjaga penyakit sampai hari Jumat berikutnya. Itu boleh dibuka kitab Fathul Alam, ada di situ, Bapak Ibu. Nah, selanjutnya, Bapak Ibu, pekkoga si iyaro buktikan kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, selain menghidupkan sunnahnya Nabi, maka kita harus senantiasa bersolawat kepada Nabi. Iyatu ko ipojiwi sewa-sewai tuli iteppu iyatu, Ibu. Makkedai Nabitta, "Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi." Nigi-nigi mappoji ri sewa-sewae, tuli engkani tu narampe-narampe. Ya, engkani tu napau, napau, napau. Kira-kira misalkan, Ibu. Oh, Ibu. Alhamdulillah. Apa? Au, ikala seddi tu semangat. Yero Ibu tabe. Narekko mappojiki ri lakkaitta, harus nitu tuli irampe-rampe madeceng. Contoh, Ibu, laoi majjama na lakkaitta, kira-kira metta de talisu, tasappa-sappa moiga, tarampe-rampe madeceng moiga? De to tacuriga, kega si leppa bapana, leppa ngapu si makkopi. Iya, tapi biasa, wajar itu, Pak, kalau suamita apa, singgah dulu di warkop. Karena terkadang ko lettui bolae, iya, milloni lakketta, makna iburka kopi, nappa iyami yadanta makkeda, "Kopi-kopi masoli gollae." Akhirnya megani tu leppang, tapi insya Allah de to gaga koe di. Insya Allah. Kongka pale isal ki cedde issengi aleta. Jadi ko engkaki mappoji ri lakketta, Ibu, tarampe madeceng itu. We, magani lakkekku ro, dettana nakasi lo merantau. Atau misalkan labi lo galungnge, namagi-magi kasi lakkekku ro madising moi, atau loi kantoroe, namagi-magi kasi lakkekku ro makanja-kanja mo kasi koro, madising-dising moi. Iya, aja natosi talliwe. Engka to talliwe, Ibu. Nappai jokka lakkenna matu mappermisi, "Ye, pamana, hati-hatiki, menreni motoroe," nappa napake hellenna, matteleposi, "Kegani bapana Muhammad?" Nappi pake hellengnge, makkutana musi. Iya. Okkoni lalengnge matu, moni siapena, makkutana, "Lettu noga Muhammad?" Lettu si matu, nakkutai, "Niga musibakku tu, de tu gaga makkunrai laingnge ga?" Artinya itu berarti selalu disebutnya kecurigaan. Maksudnya, ye, Pak, irampe madecengi lakkaie. Ibu, de, narekko tapoji lakketta tarampe madecengi, narekko mette de gaga polena. Makkumuto idi, Pak, kalau misalkan mappermisi wi baineta, lao pasae, laowi mangarisang atau majelis taklim, kira-kira tarampe madeceng moi ga baineta? Ye wakkito rebbela makkeda, "Ustaz, taroni jolo mettetta." Iya, okko mani pale wedding elo'pi matinro nappangka, Ustaz, daripada masiga lisu, lisumi mappannenna, mi mappannenna sikko bolae. Artinya, Pak, Bu, bettuanna ye haddese'e, narekko mappojiki ri sewa-sewae, tarampe madecengni tu agagae. Yemi tu nasala, Ibu, narekko tuli rampei, irampe lakkainna tauwe. Itu salah. Begitupun Bapak, yemi tu salah narekko yero irampewe, benena tauwe tuli rampe. Ya. Dan ini maksudnya daripada hadis ini, engkaki rampe madeceng Nabitta. Nasibawa yaga? Massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pura urampengeng, Pak, wettukku mammoli daerah Kabupaten Sidrap juga ini. Makkeda iyatu Nabitta yutusu onna sebagai rahmatan lil alamin. Pammase ri sininna i alangnge. Kalau pammase ri sininna alangnge, berarti iyaro engke ko Muhammad pammasena ri sininna i alangnge. Rahmatan lil alamin. Maka appammasengeng iyaro nappunnai lao ri Nabitta seluruh alam ini. Makanya, Pak, agi-agi melo tappigau okko lino ye, aja lalo tallupai mabbere selleng lao ri Nabitta. Nasaba magai alena yutusu ri lebo'na lino, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak saya utus engkau Muhammad melainkan sebagai rahmat, pammase ri sininna i alangnge. Maka sininna i alangnge pammase pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yutusu ri lebo'na i lino, maka engka melo tapigau abbere sellekki lao ri Nabitta. Ya, ini sudah ijazah am, ijazah umum. Wedding tapa anu maneng, Ibu, tamalkan. Iyaro idi padangkangngi meloki bukkai tokota, abbere sellekki ko Nabitta sarekkuammengngi mabbarakka, namaega pappidalle pole. Makkumoto pakkantoroe, sebelum laoki kantoroe atau sebelum majjamaki, abbere sellekki jolo ri Nabitta sarekkuammengngi mabbarakka jama-jamangnge, napole apa, dalle'e. Ya, semua, Pak, apapun aktivitas kita, apapun pekerjaan kita, nasaba Muhammad sebagai rahmatan lil alamin, ye mappunnai sininna rahmat pammase ri sininna alangnge, abbere sellekki lao ri Nabitta. Pekkogi carana, Ustaz, mabbere selleng lao ri Nabitta? Tapaumi tu makkeda, "Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Tapalani? Alhamdulillah, ko tapalani. Jadi silahkan dibaca itu nasaba iye rahmat bagi seluruh alam. Maka insya Allah mabbarakka tu sininna jama-jamatta, aktivitas kita, insya Allah. Selanjutnya, Bapak Ibu, engkaki mammauli de tu namakkeda sokko na tello mi bawang melo ilolongeng. Iya, tentu irisseng manemmo tapahang tu makkeda. Magi nengka engka sittello, iyaro telloe tesseng, okko inasuni telloe. Mamo maga carana, alhamdulillah. De to namelo massiddi putena sibawa ridinna. Artinya kita ini, Pak, Bu, apapun itu gelombang kehidupan yang kita hadapi, tetap kita istiqamah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuli engke mattette atie, mappannennungeng, mappigau deceng. Apapun itu tidak bisa tercampur dengan maksiat, insya Allah. Alhamdulillah, engka sokko. Iyaro sokkoe, iyaro bettuanna assiddi-siddingetta maneng itu ri lebo'na lino ini. Mappada sokkoe sijeppe-jeppe, maka akan kuat kita ini umat muslim. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Mukmin yang satu dengan mukmin yang lainnya itu adalah bagaikan satu bangunan yang saling terikat di antara kita. Makanya engka sokko supaya idi okko wanuatai Desa Mario, Dusun Boddi, Kecamatan Kulo, sarekkuammengngi tuli tuli massiddiki mappada iyaro sokkoe, insya Allah. Magi to nangka otti, iyatu ottie, Pak Bu, amo to maga carana iyatu. Itebbanni, nappa engka situ regenerasinna. Iya, tuo si matu pemeng iyatu. Bahkan engka matu anakna si. Jadi itu, Pak, kita di sini ada otti supaya apa? Ada regenerasi. Tidak mungkin Pak Camat selamanya memimpin di kecamatan ini. Tidak mungkin selamanya Pak Dewan ini yang akan menjadi anggota dewan di sini, Pak. Pak, akan ada masanya itu. Setiap orang ada zamannya, dan setiap zaman pasti ada orangnya nanti itu. Setiap masa ada pemimpinnya, dan setiap pemimpin ada juga zamannya. Jadi tentu idi manenna, Pak, ini mencontohi bura otti, amo maga kega-kega itana, alhamdulillah, langsung tuo tu iyatu. Bahkan itebbanni matu, muncul si matu colli'na. Subhanallah. Nah, itu, Pak, manfaatnya sekarang kita maulid, melihat makna-makna yang terkandung, apalagi dalam sirah Barasanji. Maga okko Barasanji, Pak? Iyatu Barasanji ko engka sibid'akangngi suroi baca-baca artinna iyaro. De'ga napahangi ise'na iyaro Barasanji. Sirah Nabi di situ, Pak, sejarahnya Nabi. Parellu siddi, welekki contoh sirah Nabi. Makkedai Imam Ja'far Al-Barzanji, Pak Bu. Aga naseng Imam Ja'far Al-Barzanji? ولما تم من حمله شهران على مشهور القمرية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. Aga ri wettu ritampu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duampulengngi ripattaro ri onrong masohoro'e. Aga nengka nallisu ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, ambo'na riasengnge Abdullah ri Madinah wanua mateppae. Coba. Syahrani ala masyhuril qamariyah. Iyaro laleng kitta Barasanji narampe, nappai duampuleng Nabitta ritampu ri wettanna, iyarega ri babuanna indo'na. Niga senna indo'na Nabitta? Aminah. Na wettunna iyaro ritampu'na, nangkani kasi tuwuffiya bil Madinatil Munawwarah abuhu Abdullah, nangkai kasi mate ambo'na lisu ri pammasena Puang Allahu Ta'ala ri Madinah wanua mateppae. Mate ambo'na, berarti Nabi nappai duampuleng ritampu mancaji yatimni. Coba gare. Nappai duampuleng itampu mancaji yatimni. Bahkan tabe, wettunna naijajiang ri lebo'na iye lino, Pak Bu. Iyaro wettue de'gaga nakasi, nasaba mateni ambo'na, niga mani sibawangngi Nabitta? Iya, yakni kakeknya. Iga missengngi asenna lato'na Nabitta koe? Atau neneknya? Aga yasengnge ko wettuku baru-baru ko Bone, ternyata yasengnge nenek, kakek, lato. Iya, lato. Engka missengngi lato'na Nabitta koe? Niga senna? Ibu? Ye? Au, masesse barang. Mate bale. Niga senna lato'na, Ibu? Hah? Siapa? Abdul Latif? Abdul Latif yang ceramah? Eh? Abdul Muttalib. Ya, Abdul Muttalib. Tania Abdul Latif, ha? Abdul Muttalib ini kakeknya. Ye maniro kasi nasibawang. Ye maniro nasibawang Aminah. Nah, wettunna iyaro pajajini Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Depa nametta, ternyata mate si indo'na. Mate indo'na. Yang bernama tadi Aminah. Ada dalam sejarah mengatakan umurnya Nabi ketika meninggal ibunya, ada mengatakan 6 tahun, engka to paui makkeda 7 taung. Ya, tapi itulah sejarah. Iya, wettunna na umur 6 taung mate indo'na, de' nametta iyaro, 8 taung beranjak remajami Nabitta, ternyata mate si kasi lato'na, iyare'ga kakeknya Nabi itu tadi Abdul Muttalib. Maka diasuhlah oleh pamannya. Niga iyaro amurena Nabitta parakai, niga missengngi sesenna? Abdul Latif sih? Abu Talib. Ya, jadi beda tipis. Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib pamannya. Ada yang tahu nyanyiannya itu di sini, anak-anak? Abdullah nama ayahnya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib pamannya, baru Khadijah istri setia, Fatimah anak tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Itulah kisah sang Rasul penuh suka duka. Idi napatterui nasaba de wisseng makkelongnge bela. Jadi itu Pak Abdullah nama ayahnya. Nah, Aminah ibundanya, ya lupa naro. Aminah ibundanya, Abdul Muttalib kakeknya, Abu Talib pamannya, Sayyidati Khadijah istri setia, Fatimah anak tercinta. Mereka semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Itu, Pak. Jadi, wedding yakkelong-kelongi anak-anakta e. Nah, olehnya itu, Pak, Bu, setelah Nabi diasuh oleh pamannya, nappai meranjak, apa, beranjak remaja, engkani kasi maccio okko amurena lo berdagang di tanah Syam. Di situlah juga ketika umurnya Nabi 25 tahun, ternyata okkoni ro pale napubenei yasengnge Sayyidati Khadijah. Nabottingenni Nabitta ketika itu, irisseng maneng umuru'na Nabitta wettunna botting siaga taung, 25 taung. Sementara Khadijah 40 taung. Iya, tapi makkedaga maki Ustaz, berarti ko makitu sunnahna Nabitta, makanja tu kapang ko janda to ipubene, apa Khadijah janda. Ya, ndak selamanya begitu, Pak Budi. Tabe, tabe. Tidak semua yang dilakukan Nabi harus kita lakukan. Dan tidak semua yang tidak dilakukan Nabi tidak boleh kita lakukan. Bettuanna ada makkue. Tidak semua yang dilakukan Nabi harus kita lakukan. Magani ko misalkan semua yang dilakukan Nabi wajib umatna Muhammad nalakukan. Nah, sementara Nabi itu zaman onta, sementara kita zaman Toyota. Bettuanna ada, Pak, masessani tu narekko semua yang dilakukan Nabi harus dilakukan. Nasaba harus itu mangonta. De' naulettu okko boddie narekko mangontaka, untungka Toyota upake. Iya, Pak. Jadi jangan kita, sama dengan maulid. Ya, jadi tidak semua yang tidak dilakukan Nabi tidak boleh juga kita lakukan. Selama anu deceng, silahkan Pak Budi. Nah, wettu ero, Pak, lanjut ceritanya ini. Lanjut kisah. Nah, wettunna nalo berdagang, napubeneni onna yero, Sayyidati Khadijah. Yero pale Sayyidati Khadijah sangat setia sama Nabi. Begitupun Nabi, Ibu, Pak, sangat setia juga sama istrinya. Bahkan menurut riwayat, menurut sejarah, Pak, Bu, yero Nabitta ternyata sangat jatuh cinta kepada Sayyidati Khadijah, bahkan tidak bisa melupakan kata-kata yang pernah dilontarkan Khadijah. Aga naseng Khadijah, "Ya Rasulullah, baja sangadie narekko mateka, na melokko pergi, melokko lao berdakwah, engkau ingin melewati suatu jembatan, engkau ingin melewati suatu sungai, na de'ga wedding mola, ya Rasulullah, amuto mateka, loko gali kuburuku, muala tulang belulangku kau sambungkan untuk kau lewati itu, menyeberangi sungai atau jembatan itu." Subhanallah. Yenaro Nabitta, Pak, sangat setia itu. Makkedaga maki si, makkeda iyaro Nabitta, aga, ahlinya poligami, tabe, tabe, aja. Karena dalam riwayat Nabi itu, Pak, Bu, ye manitu matu maega benena, rigau mate to manitu Khadijah. Ye. Jadi iyaro Nabitta mate to mani Khadijah na maega benena. Jadi idi, Pak, tabe, Pak Camat, Pak Dewan, ko meloki contoi Nabitta, ya, makkeda maega benena, taro jolo maddiolo bene pertamata. Astagfirullah. Astagfirullah. Iya, Pak. Jadi Nabi itu sangat setia, bukan ahli poligami, bukan menuruti hawa nafsunya. Ya, karena memang begitu, Nabi sangat setia. Yang itulah yang harus kita contohi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, selanjutnya, bagaimana bukti kecintaan kita kepada Rasulullah? Yaitu teladani akhlaknya Nabi. Jadi, contohi akhlaknya Nabi. Tadi qari kita menjelaskan di dalam Al-Quran apa yang dikatakan Allah itu di dalam Al-Quran, makkedai firmanna Puang Allahu Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasulullah uswah, ampe-ampe madeceng, ampe kedo madeceng lo ri Nabitta, yenaro yang patut kita contohi dalam kehidupan kita ini, Pak, Bu. Jadi pakessingi ampe-ampeta, apalagi engka mutotu ri laleng kitab Barasanjie si. Narampe siki Imam Ja'far Al-Barzanji, melo ke kasi Barzanji jolo di, tengkalinga si cinampe. Makkeda laleng kitta Barasanjie, "Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu', yakhsifu na'lahu wa yarka'u thawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah." Naiya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri, tau mappakkatuna ale, alena muto jai ilapi kajena, alena muto teppangngi pakeanna, alena muto perrai susunna bembe'na, alena muto tettengi lise bolana, nasaba tettengeng madeceng. Masya Allah. Iyaro, akongko pabbidakang Barasanjie, sure baca artinna. Apa kata Imam Ja'far? Nabi itu, Pak Bu, syadidal haya, tau matanre siri. Jadi narekko engka koe makurang siri, inreng-inreki siri ko Nabitta. Mabbali bola ri masiji'e, makuttu lo mabbere jama. Inreng-inreki siri. Deh? Iya. Bahkan to mabelai lagi bolana lo mamei mabbere jama. Masiriki narekko icarite ja'na tauwe, masiriki. Karena itu kita harus contohi akhlaknya Nabi. Syadidal haya. Niga nappa melo ruaki masiji'ta narekko tanidi pada manengi. Aja na mammoli pi na maroa makkoe. Tapi alhamdulillah, engka to barakkana molie, engka biasa de nengka nallejje masijie lo masijie. Persoalan matu lo massempajang ko masijie, urusan belakang doakan semoga mendapatkan hidayah, namagi-magi di maneng insyaallah engkaki ruaki masijita supaya masiri-siriki okko Nabitta, insyaallah. Jadi siap Ibu berjamaah di sini. Insyaallah Ibu. Dai makkeda gammaki ustaz, engka naseng sicarama maki ustaz e. Nattiaki di makkunrai mabbere jama ku masijie. Bayangkan ustaz, bahkan ada hadisnya, laleng ko ku kamarai massempaji ku makkunrai. Yang wajib itu katanya laki-laki, perempuan tidak. Bahkan ada yang menyampaikan, ko engkau pakamara biccu lalenna kamarae, lalenna kamarae engkau pakamara biccu si, lalenna kamara biccu engkau pakamara, okko mopi harus makkunrai massempajang. Itu dulu. Itu dulu. Ingat, Pak, dalam kaidah usul fikih ada istilah nasikh wal mansukh. Hukum yang lama bisa tidak berlaku karena adanya hukum yang baru. Makkekkuae, Pak, Bu, magi nengka idi makkunraie sudah dianjurkan pergi ke masjid berjamaah. Nasaba de'na napada riolo. Riolo, Pak, Bu, terutama makkunrai, lolami kote iculik si. Engkana iperkosa, engkana yang anui, engkana diasusila. Pokoknya dihina betul itu, Pak. Dulu. Tapi makkekkuae, Pak, matakka lalengnge, macakka lampue. Kira-kira miga na melo culikki bela. Apalagi wita lise'na masijie, paling maega wita iyaro senior-senior. Macoa-coa manenni. Jadi narekko engka Ibu, to macoa lo mabbere jama, engka kallolo melo culikki ai, kallolo sala culik mi iyatu. Jadi silakan pergi berjamaah, de'na makkeda urane makkunrai. Nasaba itulah juga salah satu bukti kalau kita ingin mencontohi Nabi, termasuk akhlak dan sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba yakkitaurengngi, Pak, Bu, jakkammai megangngi tianna masijie na bere jama'na. Ya, yakkitaureng towi, iya engkai hadere, yang ada adalah KDI. Aga iyaro KDI? Tania kontes dandu Indonesia, yang ada katte doja imam mani monro. Kegi lao bere jamae, tegi lao jamae sesa. Makanya tentu kita ini mau menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mencontoh akhlaknya Nabi. Inreng-inreki siri, narekko makuttu-kuttuki mappigau deceng. Di, inreng-inreki siri. Bahkan Nabi tawadu. Apa, bagaimana tawadunya Nabi? Narekko nulle napigau anunna, Pak, nalena muto jai ilapi kajena. Aga yaseng lapi kajena? Sandala'na. De napadi di makkekkoe maega, ceppiwi sandala'na, seppi sandala'na lakkaitta, langsung yelliang mabarue. Iya, Nabi, Pak, engka pakaianna sope alena muto teppangi. Iyapu idi kadang amu kancinna bajue, napirempekeni bene, jama-jamanna makkunrai, Muhammad. Niga sia makkeda jama-jamanna makkunrai? Iya ku yulle pigau, ita pigau i, nasaba Nabitta onna, alena muto jai lapi kajena, alena teppangi bajajunna, alena perrai susunna bembe'na. Alena muto tettengi lise bolana. Maksudnya alena muto murusi lise bolana. Kanja pekongka lakketa makko ibu di. Narekko alena bantuki murusu lise bolae. Sepakat, Ibu? Alhamdulillah, sepakat. Iye, Pak Jio, saya juga sepakat. Nasaba kodratnya perempuan itu pertama. Ya, ada tiga ya. Pertama, dan tidak bisa dilakukan laki-laki. Yaro makkunrai mattampu, engka ga urane mattampu? Degaga tu, mappattampu mi maega. Ya, yang penting baineta tappattampuri. Ya, makurang siri gitu ko laingnge. Yang kedua, iyaro makkunraie memmana, engka ga urane memmana? Degaga, engka ga urane mappemmana? Ada kayaknya di Dokter Baiko. Ya, ada itu. Tapi aja nangka sisanro urane bela. Iya, sanre cabul matu kumani tu. Nauzubillah. Yang selanjutnya, perempuan itu bisa menyusui. Kira-kira engka ga urane bisa menyusui? De tu gaga, sebaliknya mi maega. Dari tiga ini, Pak, tidak bisa kita lakukan sebagai laki-laki. Tetapi iyaro onna masseringnge bantu-bantui benewe ko bolae, sekiranya tolle pigawi, wedding tacontoh bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Ibu, jangan ki bermimpi mau suamita seperti Nabi kalau kita tidak bisa seperti Khadijah. Betul? Iye, jangan ki contoh itu, apa itu, Leslar. Tau ki Leslar? Apa itu Leslar? Lesti Billar. Matanrakko manontong paggosip ya ibu-ibu e. Sampai gosip Jakarta nisseng mana bela. Leslar, Lesti Billar. Sampai-sampai itu Pak Bu, saya tersinggung dengan pernyataan sebuah status. Ubaca tongengi. Tania cerita uceritake. Engka makkebbo status, wendo e, wite mbo garetta'na nasi ero Rizky Billar. Makkoro pale sipa'na, dasar-dasar memeng naseng, iyaro uranewe pada-pada maneng moi Muhammad. Saya sebagai laki-laki, Pak, tersinggung. Pak Camat, Pak Dewan, Pak Desa tersinggung, Pak KUA tersinggung. Magi hana pappada manekki? Iye. Engka mui Pak Camat, Pak Dewan magaretta de to hana makkoro sipa'na. Iya, lebbi pa to mabbicara. Astagfirullah. Niga memekki suroki mala panutang iyaro Billar. Magi nengka tani Nabitta yala panutan. Betul, Ibu? Jadi kita kecewa. Coba Nabi dijadikan contoh. Nasaba, Pak Bu, banyak orang bisa memberikan contoh, tapi hanya sedikit orang bisa menjadi contoh. Amo maga garetta'mu, ko de'na pada ampe kedoi. Jadi, tentu idi bawang nonroi iyaro, Pak Bu, untuk bagaimana senantiasa mencontohi akhlaknya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malampe-lampe ni seddi ceramaku bela. Engkana sija seddingnge. De, aja na metta, nasaba matekko toki tu massulekka bela. Benengnge wedding tapallempu-lempu moi ajeta. Ya, sedikit sebelum kita tutup, kita massalawa-salawa ki jolo di, supaya semangat-semangat sedikit di. Ayo kita salawat Jibril semua di. Yang tahu hafal silakan ikut. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Semua. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Namagi-magi barakka salawa. Semoga kita dihindari segala bencana di wanuata. Amin. Namagi-magi barakka salawat yang ada penyakitnya, saudara-saudara kita dan kita semua yang hadir, Allah angkat penyakitnya, amin. Namagi-magi barakka salawat yang banyak persoalannya, masalahnya di dunia ini, Allah keluarkan dari berbagai masalah, amin. Namagi-magi barakka salawat, insya Allah engkaki napopolei dallele hallala, naweddingi waja maneng inretta, amin. Insya Allah. Ibu, belum selesai ini, Pak. Nah, tapi tidak apa-apa. Oh, tentu Bapak Ibu, saya mengucapkan terima kasih banyak atas perhatian ta semua. Mamagi-magi napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.